Шупашкарта студентсен спорт чемпионачӗн регион шайӗнчи тапхӑрӗ пырать. Ҫамрӑксен хӑйсен ӑсталӑхне футбол, волейбол, баскетбол, сӗтелҫи теннис тата шахматла выляса тӗрӗслеҫҫӗ. Кӑҫалхи ӑмӑртӑва Раҫҫейре ҫӗртме уйӑхӗнче ирттерекен чемпионата халалланӑ. Студентсен спорт клубӗн ассоциацийӗн чемпионачӗ харӑсах 50 регионта иртет. Ӑмӑрту тӗллевӗ – аслӑ пӗлӳ ҫурчӗсенче ӑс пухакан яш-кӗрӗме спорта тата сывӑ пурнӑҫ йӗркипе явӑҫтарасси. Чемпионат уҫӑлнӑ кунне ҫамрӑксем футбол выляса тупӑшрӗҫ. Пӗр йӗрке – спортра пысӑк ҫитӗнӳ тунисен хутшӑнма юрамасть. Физкультурӑпа туслисен, вӑйӑ выляма кӑмӑллакансен ҫеҫ килме юрать чемпионата. Кунта ултӑ команд пуҫтарнӑ. Кашни университетран икшер команд. ЧГПУ, ЧГУ и ЧГСХ. Кунта пуҫтарнӑ организаторсем, волонтерсем тата университет хастарӗсем. Спортзалта вылянӑран пирӗн кунта тухтӑрсем те пур. Аманасран ҫынсене сыхласа тӑраҫҫӗ. Чӑнах та, вӑйӑ хӗрӳ пычӗ. Кашниех хирӗҫле хапхана ытларах мечӗк тапса кӗртме тӑрӑшрӗ. Пурте пӗр тан вылякансем пулнӑран ҫӗнтерме йывӑртарах теҫҫӗ каччӑсем. «Стройфак» ушкӑн капитанӗ Сергей Можаев пӗрле вӗренекенсенчен команда йӗркеленӗ. Мал ӗмӗтлӗ каччӑ ҫӗнтерме университет чысне Раҫҫей шайӗнче те сыхлама хатӗр тесе пӗлтерет. Анчах та вӗсен мала тухас тесен чылай тар тӑкмалла пулса тухӗ. Мӗншӗн тесен пӗр команда ҫеҫ ҫу уйӑхӗнче Анапа хулинче иртекен финалта хутшӑнӗ. Паян вӑйӑсем малалла пыраҫҫӗ. Шупашкарти чемпионат пушӑн 27-мӗшӗнче хупӑнать. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Александр Петров.